Huria ni dibata na hinaholonga di bagasan Tuhatta Yesus Kristus tapasada roha do pikirata dinalaho maparsaulion hata ni Tuhan di bagasan tikion martangnya kita. Dame ni dibata na sumurung siyan salhu na roha. Ima na mga ramoti ate-ate roha do pikramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Damang dainang hata ni dibata na mamakulingi hita di bagasan tikyo diene may siyan surat ni Apostol Paulus na paduahon tu Huria Korin bidutolu mamukame siya na 12 masoh may sahat tu bidu 4 ayat 2 Korin bidutolu ayat 12 marujung sahat tu bidu 4 ayat 2 hujaho kami matu hita ganuk marsada-sada odo hata ni Tuhatta. Marhiras ni roha situtu do hami atong mga sahon pakrimon nasa balga. Daku tiru hami besi Musa na makukupi bohina. Asa unang dibereng halak Israel ujung ni naolo salpui. Alegabe takang dorhana sida. Arodi sadarion tongdo tertutup perjanjian lama. Jumpa di jahai. Laos so diukap dope. Alaholan di bagasan Kristus di pasohoti. Olo tahe. Rodi sadarion piak do pakukupi i di atas rohana sida. Uju di jaha surat ni si Musa. Alai disimula rohana sida madapot Tuhani. Buaton nama pakukupi i. Tuhani dotod di i. Jala ia disitod di ni Tuhani disido haluaon. Ale anggo hita salhukna. Akana sinodangan ni hasangapon ni Tuhani. So hukuk bohita. Pauban nama hita gabe tudos terupana. Mandapoton ragam ni hasangapon. Marguru tu Tuhan ditodii. Ope alanang hujalo hami tohonanon sian pangisina di hami dang marnaloja hami. Sadokhu tulako kami do akka nabuni akka siya hilanoton. Adang marakal hami jaladang marlaku baik kami hata ni dibata. Hasitonganido hupapatar hami. Gabi jongjok kami. Tadaw ni rohani saluhut na jolma. Diadopan ni dibata. Ido sahata. Dihita kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Dang boy tapung kiri. Gudang dope halak Kristen di tonga-tonga ni Portibion. Didok ibana gabe Kristen dada ala na marsituhu ibana makaporse Kristus. Ale-ala na kebetulan. Isarana natorasna Kristen. Gabe Kristen ibana. Tubuh imana di tonga-tonga ha Kristenon gabe Kristen ibana. Jala tarida mai marhite-hite akka pangalaho na sopatuduhon songon na diigli di bata. Alana gudang luson nari halak Kristen do dido ibana pangalaho na rumar. Pangalaho na adul siya nakalumuni rohani di bata. Dang adong sahala manang sodang ni Kristus di bagasang uluna. Alana daudo ibana siyan na dihapor siya ibana ima Kristus isandiri. Dihita kadamang do dainang
na hinolonga di bagasa tu hatta Yesus Kristus. Di bagasan hata ni Tuhan nasa tuhita dia pala partikenon. Di pasahat Apostel Paulus do, sada pangajarion maka jongjokon hati goran ni dibata. Maka jongjokon ima sodang ni dibata. Di do Apostel Paulus do marhiras ni roha situtu do kami atong mangasahon pakirimo na sa ibalga. Las ni roha na tubuh di roha ni Apostel Paulus do aka apostel na asing ala nang mangulo na sida di bagasan Kristus. Kristus nama tirwa dinasida, Kristus nama ojah dinasida, jala ala na Kristus tirwa jala ojah dinasida, gabe sahala manang hatiuron manang sodang ni Kristusi, gabe mangarajay salhu na ngulu dinasida. Di patudos Apostol Paulus ma, songo si Musa, ido iba nama daku tiru kami besi Musa. Nama kukupi buhina asa unang dibereng hala Israel ujung nina olo salpui. Molo taja manginang di buku 2 Musa bidu 34 siya naik 21 ayat 25 ditikina nileho debata tu bangso Israel marhite-hite si Musa patik marhite-hite 2 lei batu neko gabi ujah dinasida. Dung pajupang si Musa dot debata, makata ibana dot debata, gabi songgok do sodang ni debata di si Musa. Jala takas do dibereng bangso Israel sodangi adong dibuhina. Ala pajupang dot debata. Alai diukupi si Musa do buhinay. Asa unang diboto hala Israel na sumudo sodangi. Mulang pajupang imana do debata. Jala gudang do ima hala Israel hala Yahudi satu padan nay baru. Nasa di parhatutu nasida ima patik. Ni debata na dilaw si Musa. Ujung na ana terjadi amanginang. Mangulu na sida di bagasan patik ni debata aleda makapor si Yesus Kristus. Jadi nasa julma na mangulu di bagasan patik ni si Musa na dileon ni debatai aleda makapor si Kristus dak adong sodang ni Kristus na gabe mga raja na sida. Jadi bangso ima Israel pe na disodangi debata hulang si Musa na asing na daw. Nah, di pada ne baru be amanginang nasa julma nasa porsia tu Yesus Kristus nasongon ni mahala Israel na manang nahamidok nagkaningan nagabe Kristen ibana ala ni faktor keturunan dang marsitu ibana mangulid bagasan Kristus dang adong sodang ni debatai sodang ni Kristusi di bagasan ngulu alai gabi takang do didokot akaro di nasida. Gabi dipamatin nasida do Kristus. Jadi akajul manaso makaporsi Yesus Kristus. Gabi daw do sa Kristus. Alay di do hatan ni Tuhanon do musenang. Alay di simulak rohana sida madapot to Tuhani buaton nama pakukupi. Nah Bapak Ibu, sonari gudak kido di tonga-tonga ni nguluton na makukupi buhita gay bidang marnida buhini di bata. Ima kadosata akka pangalahota akka hosonta. Jadi dihukupi idu salu nahita. Alay asa bolong akka pangukupi ima akka dosa ikon mulak doro hatta mangoleh Kristus. Manang ikon adon no pertobatan, ikon adon no hamubaw ni roka. Apostel Paulus adorang so dihapor sa ibana Kristus.
gabe silele halak kariste do ibana. Puasa alana dihukupi aka pangatusyon ibana. Dihukupi aka dosa ibana. Dihukupi aka hagi da kapardagingon. Nalay dung dibolokot iban aka pangukupi saluhuna. Gabe todi ni debata di bagasan Kristus na mga kaluwaon to salunaka jalma pardosa. Gabe ido manodangi Apostol Paulus. Gabe marsahala mabuhina. Gabe dipatari daun ibana mamusenang sodang ni Kristus marhite-hite na totong ibana manariason. Barita nauli tusalhukna. Termasuk matuhala korin. Termasuk manang tuhita ganuk marsada-sada. Dang di ulaun ibana besaluhukna akka ulan parbari tahun. Nalau mangalului akka parutungan. Alai na mangalului akka hati goran ni debata pajong jokot ima harajaun ni debata idu di ulaun ibana marhiti-hiti akka pokobasyon. Dihita akadamang do dainang na hinolonga di bagasan Tuhat ta Jesus Kristus. Obar to ujahan na sahat tuhita dia pala partikyanon patuduhon sodang hamulan ni Kristus. Bohado kita na nang patuduhon sodang hamulan ni Kristus di tonga-tonga ni ngoluta. Na parjolo sahali manginang iko bolok konot tado akan nama kukupi hita. Iko mula do hita manada debata asa bolok akan nama kukupi. Nomor 8 ikon ima tinggal honot tado akan pangalawan asuture akan dosata. Harus kembali kita ke jalan Allah. Harus kita beriman kepada Kristus. Asa bolong akan pangukupi. Nama bolokon pangukupi di bagasan panglota ima panobosyon nang di patu pa Yesus Kristus. Alenia manginang hapor siyai hamuna ma Kristusi di bagasan ngolumuna. Unang be akka hagyot na kapardagingon. Unang be hadiriota. Unang be parbinotwatna. Unang be mangoluhit na marlao dosa. Asa unang dihukupi portibiok kita. Alay. Ikut taluhonot tado portibion. Marhite-hite na totok kita mangolu di bagasan hati goran ni Kristus sabi. Napaduan akadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhat ta Jesus Kristus. Bohado benota patudon sodang hamlon ni dibata. Tarajumi matakas amanginang hamatian ni Kristus diha pinorsilang. Manubus sita. Gabi parto hapita di hasitongan. Di haluan na manotongi. Alenia manginang ala nong gabi tajalo do hamatean ni Kristusi. Na gabi mangulu hita di bagasan asin ni rohana. Marhite-hite hamatean ni nunga ditubus sita. Berarti amanginang mangulu ma hita. Tujuluan nereon. Ima di bagasan aka hasitongan ni Kristus. Hasitongan ni Kristus inama na kupatudunota. Naparpudi sahali. Marhite-hite jami taon. Nang dipasa tu hita. Jolma na patudun sodang ni Kristus. Iku gabi parhalado ni dibata. Di bagasan hasit yaw. Gabi parhalado amanginang dan gabi pardita. Gabi parhalado ni debata dan gabi kositua. Gabi parhalado ni debata dan gabi ikut ima ka guru huria. Alay gabi parhalado ni debata na di bagasan hasit yaon. Ima manariason hasitongan ni debata di bagasan ngolus si ganupari. Berarti gabi parhalado ni debata hita. Parhitian ni debata mahita pararatot akabarita nauli. Jadi gobaran manang sormina ni Kristus dohita. Ala nagabaran manang sormina ni Kristus dohita nunga marsinor dan sodang ni Kristus dohita. Berarti sodang ni Kristus sipe ikut tapatuduho ma marhite-hite na
Totok kita satia mangalo di bata. Tajamot to dirita. Asa unang bemarlau dosa. Tajamot to dirita asa totong boy hoti ta di bagasan hati goran ni di bata. Amanginang sudinang akajul mana porsia. Di jodo gawi parhalado ni di bata. Manariason hasit tongan ni di bata. Manariason sodang ni Kristus. Sodang ni Kristus na manodangi hita tapatuduhom may marhite-hiti akaparangin na dinggan di bagasang ngulu si gadupari. Amen martangyak kita. Moliatin mau pasa ruang nami tuho ali di bata nami, di bata Jahoba. Taruli situtudo kami Tuhan marhite-hiti hatam. Palos matutu Tuhan sodang nasyak koy manodangi salu ng ulo nami. Jalang ulo nami gabi sorminan ni debata nama di tonga-tonga ni Portibio. Ajari totok kami Tuhan gabi parhaladomu na paraton akabari tami marhiti-hiti akapangalahon na dinggan jo nature. Muliatin madiho Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu hita.